Кьулан СтӀалрин юкьван школадин муьжуьд лагьай классдин ученик Мусаев Сагит. Кьуьчхуьр Фазил, «Лезги чӀал». Чи дидед чӀал тушни мегер эбеди? Лайлай ягъиз чирначни чаз дидеди? Виш йисалай гьи чӀал жеда Куьреда? ЧӀал квахьайла, гъейрияр чал хъуьреда. Гьажи Давудаз гайиди я къуватар, Ярагъ Мегьамеда лагьайди я аятар, Гьасан-эфендидин михьи ниятар, лезги чӀала ава гьабурун къаматар. Кьуьчхуьр Саид, Эминадал рахана, Сулеймана съездал чӀал лагь лагьана. Хуьруьг Тагьир рахаз хьана датӀана, Ражидина дуьм-дуьз дибар кьатӀана. Къуллугъчияр, шегьерэгьли пара я, мама, гила школадиз пара я. ИкӀ хьайитӀа, бесникай чаз чара я, чӀал амачир миллет вара-зара я. Ам чи намус, виждан, иман, абур я. Ширин, назик, чи халкьдиз хас сабур я. Чирин, чирин, ягъамиш куьн жемир гьич. ЧӀал амачир халкь чилерилай квахьда вич. Кьуьчхуьр Фазил хайи чӀалаз даях я. Гьар лезгидиз чӀал чир хьун вуч дамах я. ЧӀал течир кас яд амачир булах я. Лезги туш ам, гьакӀан къара кӀвалах я.